Mayapel do po ning Ginoo, ini po ing panibayong dake ning katamong tilamsik at lipato king parokya ng ima. Kilub daring madakal a siglo, atin humigit kumulang dinalan at pitu ang makadokumentong Eucharistic miracles ang may aproba para dinang papugi at paggalang o veneration ning Santa Iglesia. Madakal karening milagro, ding ostia at alak mayayakit lang mipapalitan daya at laman ang menibat king puso ning tao. At aliya mo basta laman ibat king puso o myocardial tissue, laman ning pusong magkakasakit o suffering myocardial tissue. Iniing daya at laman ng Jesus amipako king krus. Ing bulan ning Hunyo makaparikilya para king sagradong puso na ning Ginong Hesukristo. Pagmasusyan taya banwa-banwa ing kafiestan na ning sagradong puso ng Jesus balang ikatlong biyernes kayari na ning Pentecostes. Ing biyernes kayari na ning solemnidad ning Corpus Christi. Nung pansinantala ding imahe na ning sagradong puso ning Ginong Jesus, apansinanta mo na ing puso ning Ginoo milalablabyak ing api, maski kares kapularyo daging debotos ning sagradong puso at suyeng pusong mibabaya. Bakit kaya makaniniya ing pamagsalarawan king sagradong puso? Ing Dios lugod dia, at ing puso simbolo ning lugod. Ing sagradong puso ning Ginoo tamong Hesukristo, iya ing simbolo ning alang-angga at alang kasing parang lugod ning Dios king tao, para king balang metong kekatamo. Sinabi ning Ginong Jesus kang Saint Margaret Mary Alacoque, metong a Madreng Franci, ing kakong sagradong puso at inyang lubos a lugod para kaging sabla lalo na keka. Nung inya ede sukat ayagwanta ing api ning pamanyapat mayap at sukat lang miyatad king nanumang kararasan. At sungan king sagradong puso ing kekatamong kailangan, kapasnawan, kaligtasan at pamipabanal. Iti paulinan ning ing sagradong puso iying tutong puso na ning ginutamong Hesukristo ang malugod kekatamo. Ing Santa Iglesia, pupurian at parangalan ne ing sagradong puso ning Ginong Jesus. Anti nung makanano ning parangalan ing kayang kabanal-banalan alagyo. Sa samban ne ning Santa Iglesia ing Divino Verbo ang migkatawang tao at ing kayang puso. Ing Dios anak, auli ning kayang maragul alugod king tao, pepaintulot ng mabusbusya king metong atandus ing kayang puso. Pauli daging kasalanan tamo. Kabang mamieta mong kapurian king sagradong puso, ing simbolo ning lugod. Bibieta mo naman ing kapurian at parangal king banal a penibatan na niting lugod. Dakala salamat po king pamakiramdam, pasibayo po iniingke katamong tilamsik at lipato king parokya ng ima.